PDHJ seidauk bele anunsiu rezultadu fiskalizasaun ba kadetes foun Polísia Nasionál Timor-Leste 2025 tanba sei iha prosesu investigasaun. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, ba jornalista sira iha Timor Plaza, kuarta-feira semana ne'e. No PDHJ rekomenda ba reprezenta ekipa PDHJ atu kaer metin prinsípiu sira ne'ebé iha, defende no reforsa akordiaun Tribunál Rekursu nian, bainhira PDHJ hatama petisaun fiskalizasaun liga ho diploma governu kona-ba kuota ne'ebé iha. Tanba PDHJ mós hetan konvite husi Ministru Interiór atu nomeia reprezentante iha laran, iha ohin tanba iha laran hela, investiga hela, ha'u seidauk bele pronunsia buat ida kona-ba saida maka, kona-ba ita hein komisaun ne'e halo nia servisu atu nune'e ikus mai komisaun maka iha kompeténsia atu halo ko'alia kona-ba prosesu ne'e identifika. Tanba komisaun ne'e ninia servisu ne'e mak atu halo avaliasaun ka evaluasaun ezaustiva, katak hotu, prosesu hotu-hotu iha laran atu ikus mai fó rekomendasaun dehan tenke hahú, sabe, anula parsiál ka anula totalmente. Ne'e rezolusaun governu ne'ebé ke hamosu komisaun ne'e, ninia servisu ne'e maka ida. Entaun, ita hein, ita husik be komisaun ne'e hala'o nia servisu atu, agora buat ne'ebé ke ami, ya, parte PDHJ ninian, tanba kadete sira balu mai hato'o keixa ba PDHJ, i PDHJ rejista hanesan keixa, i PDHJ hala'o ninia investigasaun ne'e tuir mekanizmu PDHJ nian. Agora, ida-ne'e bele ko'alia kona-ba mekanizmu PDHJ nian, agora ekipa halo investigasaun hela. Mas agora kona-ba prosesu iha komisaun nia laran, ha'u la pronunsia buat ida. Buat ida ne'ebé mak ha'u rekomenda ba ami-nia reprezentante iha ne'ebá atu defende ne'e maka prinsípiu sira ne'ebé ke durante ne'e ami defende i mós reforsa tan akordaun Tribunál Rekursu nian, bainhira ami hato'o petisaun fiskalizasaun nian relasiona ho diploma governu nian ne'ebé ke 20%, dehan 20% polísia nia oan, 20% veteranu sira-nia oan, ida-ne'e tenke. Rekrutamentu ba ajente foun PNTL prevee ona iha artigu 92 husi Dekretu-Lei númeru 32/2024, loron 18 fulan Outubru. Estatutu PNTL ho Konsellu Ministru mak responsavel hodi define nesesidade pesoál sira, tuir proposta husi Ministru Interiór, hafoin rona husi Komandante Jerál PNTL. Iha tinan 2025, governu autoriza abertura vaga 400 ba ajente PNTL, tuir termu rezolusaun governu númeru 9/2028, barra 12 fulan Fevereiru. Abertura formál ba konkursu ne'e determina husi despaxu Ministru Interiór númeru 27/GMI-25, loron 16 fulan Jullu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.